Merhaba arkadaşlar. Samsung çamaşır makinemizde 5 UD ya da SUT diye koyabileceğiniz bir arıza oluştu. Bu arıza nedeniyle makine bir türlü yıkamayı tamamlamıyordu. Biz bu arızanın giderilmesi için internetten araştırdığımızda bu alttaki tahliye kısmının temizlenmesi sonucunda arızanın giderilebileceğini okuduk. Yalnız bu çözüm bize sonuç vermedi. Sonrasında makine 5E ya da SE diye koyabileceğimiz yeni bir arıza verdi. Bu nedenle makinenin ön kısmını söktüm. Ve şu alt kısımda bulunan tahliye borusu var. Bu boruyu bu şekilde bastırdığım zaman hışırtı sesi geldiğini fark ettim. Bu boruyu çıkarttım ve içerisinde deterjan ve kireç kalıntılarının oluşturmuş olduğu böyle bir tortulaşmış maddelerin boruyu tıkadığını gördüm. Borunun içerisini temizledik. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şu görmüş olduğunuz yandaki vida açıyormuş gibi açıyor yönünde tornavidayla çevirdiğinizde boruyu daha çok sıkıyor. O yüzden vidayı kapatıyormuş yönünde çevirerek hortumu yerinden çıkarabilirsiniz. Bu şekilde çözüme ulaşacağımızı düşünüyorum. Makine bundan sonra arıza vermeyecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.